gigi polak, ha, mak, ha. Kalau gigi polak je, ha. Aman je Honda lah, ha. Mondok Honda lah, ha, polak lah. Oke, lah. Honda tu ado tu, ha. Bali Honda je nama. Titi ado juo lah, iyo lah, sawit ha. Tibo lah rusak pio lah. Mumpik lah yang ni lah kan, ado ha. Alah dah. Yo. Tibo juo yo. Utang di polak, utang di awak, tan ni polak tu duit lai. Apo? Di iko dah. Iyo ka polak ah. Ah, tadi awak tanyo-tanyo ka ado urang dakek rumah deh, di polak yo urang tu. Oh. Ka siapo tanyo ni? Di dakek rumah nan sampiang tu ha, nan dakek kandang piak tu. Ah, ka jawi ka kabau tu. Ah, iyo. Oh. Ah, apo carito eh, dah nan masalah awak bulan patang? Iyo, awak dek sabananyo awak lah sagan yo udah kan. Nah, cuman, nah, karano dek awak di atasan, kalau dak dapek dek awak dah salah ciek hari kini, yo, awak dibonti ajo dek komandan. Kalau bonti awak jo apo lo batanak kan itu. Kalau dak dapek Honda ko dah, awak dipecat dek komandan dah. Jadi, bapo caro dek jalan, dah salah ciek harus dapek kini dah. Ko lah, ko dek awak-awak, ko lah bamana-mana awak kan. Jauah di Padang ni mah dah. Jam 4 pagi kamari deh kan. Ah, udah lah cunduk-cunduk lah nyo iko diko. Manyuruak-nyuruak udah ka sawah, manyuruak-nyuruak udah ka ladang. Jadi ko lah, ko lah, ko lah, kalau mentang lah, piti dah ado ini dah. Yang dah ko dah etong lah itu. Kalau dak dah, yo di situ lah tagantuang iduik. Wak kan awak samo mau ka jaleh dek dah, awak karajo jo urang kan itu. Iyo, iyo. Dio apo caro jalan lah itu? Ini ado piti di polak kan, ha. Di rumah kan ado? Di rumah, iyolah. Itu untuak biaya sawit tu, Kak. Honda tu kan lebih banyak lah, yo. Honda tu ini. Ah, cubo cek lo, bara banyak udah kunai lo deh, di apo deh. Ko kan dapek jaringannyo. Bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4, bulan 5. Kunai 23.200.000 dah. Maambiak PKB tu? Yo. Tangkai alun kalua lai? Alun. Oh, PKB ciek tu kalua tu yo? Yo. Ah, yo ado itu tu. 23.300.000 PKB alun ambiak, STNK-nyo alun anu di kota, di kantua tu kan. Dak, Honda tu ma kini? Honda tu. Kalau indak, iko se lah. Ah, awak baok se Honda ko, ko, kan ambo urang kini ko. Jadi, ambo baok Honda tu, di ma kini tu? Dah, Honda se dah japo lo pulang ko, japo pulang lah. Ambo tak tahu manau masalah itu. Karena udah 23 juta se dak sanggup dah bayia dah kan. Apalagi yang 3 juta. Bukan namo mayia Honda tu doh. Yo, dek ogan tu yo mah. Dak ado sawit lah patuik lah, bapo dek melo lai. Sawit di ambo ka Padang mah bisa. Yo kan sabuah tu yo. Yo, ambo di ka Padang mauruih kabun kamari tu dak lah mungkin. Yo, Honda tu ha, dak lah bisa kini bawa lah. Di ma Honda tu? Honda tu nah. Di mancik tan. Ma, kito cek lah situ lo. Yo. Di bantu ni lah, dah lah, masalah apo tu kan. Yo, piti tu selalu tahu, tapi kalau Honda tu, ha, dak tu, ha. Ha. Oh, tu. Iko nah lah. Nah, ayo. Ko ndak? Ah, iyo, iyo, ko. Kenapa ada tu? Ko apo yang dia pakai plastik tu? Itu di apo ya, hemat lah pakai lah, dah macam dia nak lejuk aja lah. Jadi, baa caritonyo dah? Kalau ndak, awak pun ka Padang, apo kalau deh? Ndak, ndak, kali dulu dia apo dah? Yo udah, ndak lah manuruik jalan. Ambo suruah udah dari patang bayia, ndak lamo udah bayia dah. Ambo beko diberang-berang lah dek urang di ateh kan. Ko lah alejoknyo baa ko? Yo, sekarang ganti ya, si hitam kan rancak ah. Ko baa ko? Tu ajar aja lah. Yo. Ribut tu ndak lain nak? Yo. Ndak, ndak, boleh, boleh. Itu bah, caritonyo ndak anu tu kan. Masalahnyo iko harus clear gini. Yo, yo, bayia lah ko. Yo, angku bayia, tapi angku ndak punyo piti. Macam piti ko, sawit gadang yo ko. Tak baa gadaian. Jadi, baa caritonyo? Yo, piti ado bayia lah ko. Ko apo tu? Ah, ko baa lo ko? Lah tagacek ilang no lah. Yo, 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 tu yo. Yo, yo, tu. Ndak baa caritonyo, ndak bawa kito bawa urusannyo baa. Yo, bisuak awak bayia, awak lunas sajo dengan tu yo, Pak. Baa ndak bisa, ari kini harus lunas tu. 23 juta lai lah, angku bayia lah. Ambo kurangan 20 ambo bayia, angku bayia. 20 lah. Ah, yo. Kalau ndak, ndak baa caritonyo. Dan ini, orang ini harus tarik di motor ni. Ya. Ya, tarik aja ya. Ah, bawalah tu lo. Ko betong di pondok tu lah. Oke, oke. Bawa dulu lah motor lah. Tu, Bang. Yo, payah, yo. Duduak lah, deh. Jadi, awak kurangan apo juta tu? 3 juta tu. Jadi, 20 lah, iyo, Honda tu dah. 20 juta lah. Iyo. 20 juta. Tapi penyelesaian di kantua dah, bukan di situ siko. Apo di kantua kalau iyo, di kantua, siko lah, sen deh. Mano selesai siko, Honda tu lah ditarik di kawan tadi. Lah, bawa kalua. Lah, bawa Honda ni kalua lah. Alah, udah, dia bawa dari tala. Pas ngaluan dari siapa tadi? Ah, iyo lah. Apo lah dibawa Honda tu ka kawan ang dah? Itu, bah, di kantua sajo kito selesaian. Kami dak manarimo piti siko lai itu. Lah baliak ka Honda ni, yo? Ah. Apo lah dibawa Honda ni? Apo itu kawan Honda ni lah? Dak nyo lah kalua, tapi perjanjian kami bantuak itu kini dah. Apo nak manyabuik tadi? Tadi suruah ka pondok tadi nyo. Yo, suruah ka pondok, iyo, cuman, jo ambo etong tadi kan. Iyo, kalau ado apo bawa Honda tu? Jadi, selesai ni kantua lah. Oke? Di kantua Honda tu, ha? Ah, tu turi di Padang, sok, bawa je piti 20. Ah, diskon tu. Ah, tu lah tu. Ah. Ah, tunggu sajo di Simpang Ampek tu. Iyo. Ah, di kodai kopi Etek tu sabalah. Ah, ya, ayolah, ambo tunggu situ, ya. Ah, oke, oke. Ya, ya, ya. Ah, baa carito yo, leh? Aku di apa aja ya, di Padang ya. Honda tu apo ya, lu lah. Sudah lah, kalau tu. Enggak, aku bayar 20. Sudah nah, anggota ada deh, kalam Honda tu. Apo caro tu, ha? Yo, baik je lah dia di kadai Simpang Ampek nyo tunggu, ya, anunyo. Nyo tunggu. Ambo barangkek ka Padang dia. Harus ka Jakarta bisuak. Ya, oke. Di Padang ya. Ah, tunggu lah dah. Ha. Honda ni, ha? Apo yo dah? Yo, baa yo. Yo, ndak tu lah ditarik lah bawa ka Padang. Ari alah barangkek ka anu lah. Kalau ndak, selesai sajo di kantua bisuak. Ambo bisuak Jakarta pagi. Ah, selesai sajo urang tadi. Inyo Henry namonyo tu. Beko nomor WA-nyo ambo anu beko. Yo. Talalu lah, dah lah. Dia tu bapo lai? Yo, ndak lah. Telepon lah kawan tadi lo, kawan lo bukan kami. Yo, mah piti angku. Lai ado piti 20 juta. Ambiak Honda tu. Nunggak angku kan lah 6 bulan. Masuak ka tujuah ambo angku dulu kan di sawah dulu angku mangecek bantuak itu kan. Ah, baa lai. Bini angku batele-tele lah, etong. Bantuak-bantuak nak, anu lah ambo dari angku bah. Lan tahu siapo ambo lai? Ambo berang ko, bakicau bunyi angku ko. Ah, tolong. Tolong lah. Honda tu lah, ha. Telepon nak buat, entah kan ambiak tu mah. Ambo lah bosan lah janji-janji urang tu lah. Janji-janji palsu tu, janji-janji cinta sajo ndak, anu lah. Angku batele-tele gaya angku. Tolong lah, dah. Yo tu, apo caro jalan nolongnyo lai? Yo lah bilang kayo, iko tadi Honda tu malu lah masyarakat tu lah. Apo lah kayo, bukan? Tapi kan ndak gayo banaran angku tu ndak? Eh, bisuak yo mungkin kini lun lai. Kalau sukses lah, bisuak yo sukses mungkin. Bitu se lah. Kito, ambo ndak nio angku taniayo, ambo pun ndak taniayo lah. Ha. Dan kini bisuak pagi jam 8 turuik ambo di Padang. Ambo tunggu manjalang pergi ke Jakarta, oke? Udah, udah. Ha, jadi kita damai aja. Ha. Siap? Oke.